Bhuel, Dia daoibh. Tá fáilte romhaibh agus sé seo. 150 bliain ó shin do rugadh an tAthair Peadar Ó Laoghaire agus b'fhéidir go mbíonn an cheist cén fáth a bhfuil sé de ghadaíocht ag muintir Dhoire Ní Chaoimh comóradh do chur ar siúl i gcuimhne an tAthair Peadar ach tháinig máthair an tAthair Peadar ón baile fearainn seo, Mullach Crú. Luann sé Mullach Crú agus luann sé Coillín Uí Chaoimh i mo scéal féin. Bhí sé Laoire ó athair agus ó máthair. Agus ceapaim in mo scéal féin go bhfuil sé ag caitheamh as a chonn le muintir Duhallow. Ceapaim go dúirt sé ná raibh Gaelainn ná Béarla ag muintir Duhallow. But pé scéal é, tá, tá sé an-áthas orainn agus táimid go mór faoi chomaoin ag an Dr. Gearóid Ó Tuathaigh teacht anso anocht as Ollscoil na Gaillimhe chun caint a thabhairt dúinn faoi aimsir an tAthair Peadar. Tá eolas maith ag Gearóid Ó Tuathaigh, bhí sé go minic anso ag an bhFeis, chonaic sé an rí-rá agus an dúil a buaileadh agus tá, thug sé caint go minic dúinn cheana agus chomh maith cheapamar go mbeadh sé ana. maslach dá mbeadh an chaint againn i mBéarla so chun ómós a thabhairt den fear táimid ag cur an chaint ar siúl i nGaeilge. So míle fáilte romhaibh agus anois Gearóid Ó Tuathaigh. Nuair a dúirt tú ansin, Pádraig, go mbeadh daoine ag rá cén fáth go raibh de dhánaíocht ag muintir Choillín Uí Chaoimh, ní ceistítear dánaíocht mhuintir Choillín Uí Chaoimh in aon chor, in aon áit, agus ba chóir go mbeadh a fhios agat um i dtaca so. Pé rud eile a ceistítear faoi Choillín Uí Chaoimh, ní ceistítear dánaíocht na háite agus an mhuintir atá atá i mbun rudaí anso. Anois, déarfaidh mé libh cad cad a dhéanfaidh mé as seo go ceann 3/4 uair a chloig nó mar sin, 40 nóiméad nó mar sin de phíosa cainte. Níl sé ar intinn agam stair na hÉireann ó 1839 go dtí 1920 a thabhairt daoibh. Ní bheadh sé sin ag teastáil uaibh agus i ndáiríre píre ní fhéadfaí é a dhéanamh le haon deáramh in aon chor i gcaint den tsórt so. Níl ar intinn agam stair an domhain mhóir ná stair na hEorpa le linn na tréimhse sin, cé go bhféadfaí rudaí spéisiúla a lua a tharla, ní in Éirinn, ach in áiteanna eile ar fuaid na cruinne sa naoú céad déag, a chaithfeadh léargas ar chuid de mheon agus ar chuid de ghníomhaíochtaí an Athar Peadar Ó Laoghaire. Agus nílimse chun scéal an Athar Peadar Ó Laoghaire a thabhairt daoibh. Ní léacht bheathaisnéise a bheidh anso. Dhein, ar an gcéad dul síos, dhein sé an jab i bhfad níos fearr é féin, go ndéana Dia grást air. Agus ní haon mhaith domsa bheith ag teacht anso le bheith ag iarraidh friotal eile a chur ar rudaí gur chuir sé síos go breá orthu óna láimh féin i 1915 nuair a foilsíodh den chéad uair Mo Scéal Féin agus an cuntas a thug sé ar a óige, ar a mhuintir, ar a chúlra, ar a dhúchas agus ar a chuid smaointe. Teastaíonn uaim, áfach, cúpla rud nó trí a lua. Mar a déarfá, comhthéacs nó cúlbhrat trénar féidir linn, b'fhéidir, an tAthair Peadar, na rudaí a dhein sé, na rudaí a tháinig isteach ina cheann, na smaointe a bhí aige, trénar féidir na rudaí sin, b'fhéidir, a thuiscint níos iomláine. Agus tá ar intinn agam go sonrach labhairt ar chuid des na rudaí go dtagann sé ar ais chucu aríst and arís agus aríst, go háirithe sa leabhar sin Mo Scéal Féin. Mar nuair atá sé féin ag caitheamh súil siar, mar a dhein sé sa leabhar sin, nuair a bhí sé ag caitheamh súil siar ar a óige, ar an tabhairt suas a bhí aige, ar na hathruithe móra a chonaic sé lena linn in Éirinn, chuir sé béim ar leith ar roinnt rudaí seachas a chéile. Chuir sé béim ar leith ar roinnt ghnéithe, ar roinnt théamaí, mar a déarfá, nó themes. i stair na tíre seo go sonrach, a tharla lena linn féin, agus bheadh ar intinn agamsa anocht sa chaint ghairid seo cuid den scéal san, na mórthéamaí, na mórcheisteanna. a tháinig chomh mór san fé chaibidil ag an Athair Peadar Ó Laoghaire, na mórcheisteanna san, b'fhéidir, a dhéanamh rud beag níos soiléire agus a bheachtú díobh. Na cinn go sonrach gur labhair sé orthu ná iad seo leanas, Ceist na talún in Éirinn. Ceist na talún in Éirinn lena linn féin. Na rudaí a chonaic sé ina óige agus na rudaí, na heachtraí móra cinniúnacha go raibh baint aige leo ag deireadh a shaoil agus é ina fhear fásta agus é ina shagart. Ceist na talún, mar sin, ceann des na mórthéamaí i stair na hÉireann sa naoú céad déag, ceann des na mórcheisteanna go dtagann an tAthair Peadar ar ais arís agus arís aige ina chuid scríbhinní. An dara ceann ná ceist an chultúir, agus ní díreach ceist na teanga amháin atá i gceist agam anso. B'fhéidir go bhfuil an iomarca ráite fé san agus b'fhéidir go bhfuil dóthain ráite aige féin fé san. Ní, ní chuirfidh mé mórán leis, ní chuirfidh mé, tá súil agam ní raghaidh mé chun leadráin ag caint air. Ach athruithe cultúir i gcoitinne, agus bheinn ag cur cúrsaí eaglasta agus cúrsaí creidimh chomh maith le cúrsaí teanga san áireamh ansan. An tríú rud ná an pholaitíocht, an leagan amach agus an tuiscint a bhí aige féin ar pholaitíocht na tíre seo, na tuairimí aige, an saghas náisiúnachais a bhí aige féin agus cad d'imigh ar pholaitíocht na hÉireann lena linn. Agus an ceathrú, an ceathrú ceann b'fhéidir ná é féin mar dhuine, an scríbhneoir. Cad é, cad é an tuairim a bhí aige dá shaothar féin, mar a déarfá, agus é ag caitheamh súil siar ar, ar ghairm na scríbhneoireachta agus go speisialta ar scríbhneoireacht na Gaelainne, ar scríobh na Gaelainne mar a d'athraigh sí ó bhlianta a óige go dtí go raibh sé faoi onóir agus faoi mheas in Éirinn, agus bhí, ar ndóigh, ag deireadh a shaoil. Bhí sé go mór faoi onóir agus faoi mheas. Tar éis an tsaoil, sa bhliain 1912, bronnadh Saoirse Chathair Bhaile Átha Cliath agus Saoirse Chathair Chorcaí air, agus do thuig sé, murab ionann agus go leor eile a théann sa gcill agus gan aon fhios acu faoi cad é an meas a bhíonn ag daoine orthu. Bhí de shólás aige agus de shásamh aige ag deireadh a shaoil gur thuig sé agus go bhfuair sé óna phobal féin agus ó phobal na tíre aitheantas, aitheantas ar a shaothar agus aitheantas ar ar dhein sé ar son na daoine agus go háirithe ar son na teanga. Now, mar a deirimse, nílim in aon chor in aon chor chun tosnú le le haiste staire mar a bheadh sé téacsleabhar. Tabharfaidh mé cúpla pictiúr agus tabharfaidh mé cúpla dáta agus má, má, má bheireann sibh greim ar na dátaí so beidh sé níos fuiriste againn pictiúr éigin d'fháil faoi conas mar a d'athraigh an saol in Éirinn agus lasmuigh di in aimsir an Athar Peadar Ó Laoghaire. Rugadh é, mar is eol dúinn ar fad, in 1839. Ar ndóigh, mar is eol do chuid agaibh, b'in í bliain na gaoithe móire. B'in ceann des na, b'in, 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 b'in a tugadh ar an mbliain san in Éirinn, ar ndóigh, mar go raibh gaoth mhór ann an bhliain san a dhein mórán díobhála. Rugadh é i mbliain na gaoithe móire. Cad a bhí ag titim amach lena linn? Bhuel, féach an méid seo. Bhí an Bhanríon Victoria 2 bhliain díreach ar an gcoróin nuair a tháinig an tAthair Peadar Ó Laoghaire ar an saol. Bhí sí tar éis isteach ina banríon óg in 1837. Bhí an Ciarraíoch mór, Dónall Ó Conaill, i mbarr a maitheasa agus bhí seisean ana-dhílis don bhanríon chéanna. Dá léifeá a chuid óráidí san am gur tháinig an tAthair Peadar Ó Laoghaire ar an saol, óráidí a thug sé ar ardáin ar fuaid na Mumhan, agus nílim a rá nár thug sé cuid de na hóráidí san timpeall na dúthaí seo féin. Ní raibh aon stad air ach a bheith ag nochtadh agus ag fógairt a dhílseacht féin don choróin agus conas mar a bhí sé ag súil leis go mbeadh rath ar an tír feasta agus an bhanríon óg tuisceanach daonna seo tar éis theacht ar an gcoróin. An bhliain chéanna ina rugadh an tAthair Peadar, tharla eachtra i bhfad uainn freisin, ach eachtra a tháinig ar ais arís chugainn an bhliain cheannann chéanna ina fuair sé bás. Sa bhliain 1839 bhí socrú á dhéanamh maidir le córas nua rialtais idir an Bhreatain agus Ceanada. Agus má dheireann sibh liom cén bhaint a bhí aige sin leis an Athair Peadar tá an méid seo, an múnla, an struchtúr a d'fhás as na socruithe sin idir an Bhreatain, idir Westminster agus an Choróin agus na daoine i gCeanada. Lucht an chine ghil i gCeanada. Nuair a tháinig sé go dtí an pointe i ndeireadh ar fad ar fad idir 1920 agus 1922, nuair a bhí struchtúir á bplé le haghaidh rialú na tíre seo, chuadar ar ais arís agus arís eile ar eiseamláir Cheanada agus ar na rudaí a bhí triáilte trasna an Atlantaigh. Mar sin ní eachtra gan tábhacht i stair na tíre seo an eachtra sin idir an Bhreatain agus Ceanada faoin am gur tháinig an tAthair Peadar Ó Laoghaire ar an saol. Smaoinigh le linn na tréimhse seo nuair a tháinig sé, nuair a bhí sé óg. Bhí Impireacht na Breataine ar an impireacht ba mhó ar domhain. Rugadh é i stát agus is stát an Ríocht Aontaithe den Bhreatain agus Éire aon stát amháin a bhí ann. Ní raibh aon stát dár gcuid féin againn. Ní raibh parlaimint ná faic againn, ná aon saghas institiúide a bhféadfaimis institiúid pholaitiúil dár gcuid féin a thabhairt uirthi. Rugadh é isteach san impireacht ba mhó agus ba chumhachtaí ar domhan. Bhí an Réabhlóid Thionsclaíoch, nó an Industrial Revolution mar tugtar air sa Bhéarla, tar éis an-athrú, tar éis claochló iomlán a dhéanamh ar an mBreatain agus ar áiteanna eile. Ach bhí an Bhreatain chun tosaigh ar an gcuid eile den domhan i gcúrsaí eacnamaíochta, i gcúrsaí cabhlaigh, i gcúrsaí míleata fiú amháin. Ní raibh sárú na Breataine le fáil. Bhí Napoleon cloíte. Bhí na Bourbons ar ais ar an gcoróin sa bhFrainc. Istigh i gcroílár na hEorpa, bhí Impireacht na Habsbúrgaigh faoi réim agus cathair ardchathair Vienna go ceannasach. Ní raibh ann in aon chor do stát Gearmánach in 1839 nuair a tháinig an tAthair Peadar Ó Laoghaire ar an saol. Bhí roinnt stáit éagsúla ins an Ghearmáin ach ní raibh a leithéid de rud ann agus is mór atá sé sin sa nuacht againn sa lá atá inniu ann. Ní raibh stát Gearmánach in aon chor ann. Agus cad faoi áiteanna eile? In iardheisceart na hEorpa, ins na stáit sin ar fad go bhfuilimid a léamh ina dtaobh agus a féachaint ar a gcuid imeachtaí ar an theilifís gach oíche anois, an tSeicslóvaic, ní raibh a leithéid ann, Iúgasláiv, ní raibh a leithéid ann. Bhí a leithéid de rud ann agus an Ungáir ach ní raibh in aon chor in aon chor cumhachtaí iomlán stáit ag an Ungáir laistigh den Impireacht Habsburgach ag an am. Sna háiteanna ina bhfuil an Bhulgáir, agus tá trácht ar an mBulgáir anois, sna háiteanna go léir atá suaite anois, bhí Impireacht na Tuirce i réim in iardheisceart na hEorpa. Now, ag teacht níos gaire do bhaile, tá an méid so le rá. Tháinig an tAthair Peadar Ó Laoghaire ar an bhfód an-ghar don Ghorta Mór in Éirinn. Agus is iontach ar fad an cur síos a thugann sé, ins an leabhar sin Mo Scéal Féin agus i roinnt aistí dá chuid, ar an méid a chonaic sé agus an méid ba chuimhin leis den ghlúin sin in Éirinn agus go háirithe ina dhúthaigh féin díreach roimh an Gorta Mór. An cuntas an-bhreá a thugann sé ar shlí bheatha na ndaoine, ar na nósanna curadóireachta a bhí acu, ar an rangú, an rangú idir na saghsanna éagsúla feirmeoirí, an feirmeoir gustalach, an feirmeoir láidir ag an mbarr ar fad ar fad, ansan an fear a bhí measartha maith as ach nach raibh, b'fhéidir, nach raibh gortach amach is amach ó thaobh talún nó ó thaobh saothrú de. Ansan ag teacht go dtí an fear a bhí an-bhog, an-bheag ar fad ach go raibh dóthain aige ach ach an práta a bheith folláin lena chlann a chothú agus le beatha a chur ar an mbord dóibh, agus ansan ag an leibhéal is ísle ar fad, na sclábhaithe feirme, na buachaillí aimsire, na coiteoirí, daoine gan sealús in aon chor, daoine a bhí ag brath go huile is go hiomlán ar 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 obair d'fháilt dá mb'fhéidir leo é, cuid acu go séasúrach, cuid acu timpeall an bhaile, chun teacht ar ghort beag prátaí a thiúrfadh bia agus beatha agus cothú dá gclann féin. Agus tá cuntas an-chruinn ag an Athair Peadar, mar bhí sé grinn agus tuisceanach ag tabhairt fé ndeara an leagan amach sóisialta a bhí ar a mhuintir agus ar an dúthaigh ónar tháinig sé. Is an-chur síos ar fad an cuntas atá aige, cuirim i gcás, faoi na saghsanna éagsúla talún a bhí ag a mhuintir féin, an t-idirdhealú a dhéanamh a dheineann sé idir an gort a bhí go maith agus an pháirc a bhí go hainniseach agus mar sin dó. Ana-ghéarchúiseach, ana-thuisceanach. Anois, do chonaic sé na rudaí san ar fad, ach ar ndóigh le haon duine óg, b'fhéidir nár thug sé an t-iomlán fé ndeara. Is cinnte ná faca sé an tubaist mhór a bhí ag teacht. Ní raibh mórán daoine a chonaic an tubaist mhór a bhí ag teacht. Ach mar sin féin, bhí rudaí áirithe, bhí réamhchomharthaí áirithe feicthe in Éirinn roimh 1845. Do theip ar na prátaí anseo 's ansiúd in Éirinn roimh 1845. Bhí fógra roimh ré faighte go bhféadfadh tubaist an-mhór do bheith ann. Agus ní fhéadfaí a rá nár thuig daoine cad a d'fhéadfadh a bheith ann, mar tar éis an tsaoil bhí an-chuid cuairteoirí tar éis cuairt a thabhairt ar an tír agus tar éis scríobh go raibh sé an-dhainséarach ar fad ar fad an oiread san daoine a bheith ag brath ar aon saghas amháin bídh, agus b'in an práta. Agus faoin mbliain 1845 nuair a bhris an gorta sa deireadh, nuair a theip ar an bpráta sin, do bhí isteach is amach, níl na figiúirí iomlán cruinn againn, ach isteach is amach, abraimis, le 3 milliún duine, 3 milliún in Éirinn ar fad a bhí buailte ag an tubaist san. Bhí isteach is amach le 3 milliún a bhí ag brath beagnach go huile is go hiomlán ar phrátaí lena gcothú féin. Anois, an fáth go bhfuil an figiúr san againn ná nuair a thosnaigh na scéimeanna fóirithinte, nó na relief schemes, nuair a bhíodar i mbarr, i mbarr éifeachta in 1847 agus i mbarr úsáidte, bhí isteach is amach le 3 mhilliún duine ag triall ar na scéimeanna éagsúla ag lorg fóirithinte, ag lorg anraith nó ag lorg bídh nó ag lorg cabhrach de shaghas éigin. Now, maidir leis an Athair Peadar, ar ndóigh, tá an méid seo le rá ó thaobh an Ghorta Mhóir de. Sa dara leath den, dála an scéil, sul má imímse ón Ghorta Mór, tá an méid seo le rá, ba bheag áit sa tír, b'fhéidir, ina raibh an scéal chomh dona agus a bhí sé in áiteanna áirithe in iarthar Chorcaí. Agus faoi mar a tharla, toisc go raibh grafnóirí agus scríbhneoirí agus iriseoirí ag triall ar Sciobairín agus an scoil agus na háiteanna san ar fad, bhí tuairisc níos iomláine ar fud an domhain ar an chruatan agus ar an anró agus ar an bhfulaingt a bhí in iarthar Chorcaí ná mar a bhí faoi mhórán áiteanna eile in Éirinn. Má bhreathnaíonn sibh, cuirim i gcás, ar chuid des na tréimhseacháin nó cuid des na hirisí comhaimsire, aimsir an Ghorta Mhóir, an Illustrated London News nó na páipéirí reatha i Sasana féin, tá an-chuid pictiúirí nó an-chuid léaráidí de dhaoine atá bocht, daoine go bhfuil éadaí giobalacha orthu, daoine go bhfuil dreach an bháis orthu, pictiúirí de dhaoine le cónra, na pictiúirí san ar fad a úsáidtear anois sa lá atá inniu ann mar phictiúirí le leabhair a léiriú agus a mhaisiú ar conas mar a bhí an gortú in Éirinn, an gorta in Éirinn. Tagann an chuid is mó de na pictiúirí san ón taobh seo tíre, ón áit seo siar ó dheas go dtí iarthar Chorcaí ar fad ar fad. Agus is ait an rud é, cé go bhfuair níos mó daoine b'fhéidir go coibhneastúil bás in áiteanna in iarthar na hÉireann, Contae Mhaigh Eo cuirim i gcás, b'fhéidir an áit ba mheasa, an contae ba mheasa in Éirinn ó thaobh na bochtaineachta de agus ó thaobh rátaí bháis de i rith an Ghorta Mhóir. Mar sin féin, ba iomláine an tuairisc ar iarthar Chorcaí agus ba dhrámatúla, ar shlí, mar a chuaigh an cruatan i gCorcaigh, agus in iarthar Chorcaí go sonrach, i bhfeidhm ar phobal an domhain mhóir, mar gur uaidh san, mar a déarfaidís sa lá atá inniu ann, gur ón áit sin a bhí na pictiúirí ag teacht, mar a dhéarfaimis sa lá atá inniu ann faoi chúrsaí teilifíse. An rud a dhein íomhá de chad ba ghorta ann, is ón taobh sin tíre a tháinig sé. Now, chomh fada is a bhaineann sé le ceist na talún, agus mar a deirimse, tá ceist na talún arís agus arís eile ar, mar chéad chloch ar a pháidrín ag an Athair Peadar Ó Laoghaire agus é ag cur síos ar chúrsaí sóisialta in Éirinn lena linn féin. Agus má bhreathnaímid ar cad a tharla in Éirinn mar gheall ar an nGorta agus ina dhiaidh, tá cúpla rud nó trí le tabhairt fé ndeara againn. Now, ní choimeádfaidh mé sibh i bhfad air seo, tá sé teicniúil, agus mura bhfuil dul amú orm, do phléas an scéal so anseo ar an urlár seo cheana, a Phádraig, so ní haon mhaith bheith ag dul siar ar bhóthar atá siúlta le chéile againn roimhe seo, i mBéarla. Ach tá an méid seo le rá. Idir 1847 agus 1857, sé sin, abraimis, sa deich mblian nó mar sin i ndiaidh an Ghorta Mhóir, d'athraigh timpeall 15% de thalamh na hÉireann, d'athraigh sé sealús úinéireachta, change of ownership, timpeall an seachtú cuid de thalamh na hÉireann, fuair sé úinéirí nua san deich mblian san i ndiaidh an Ghorta Mhóir. Ní hamháin san, ach sna blianta idir 1847, abraimis, agus 1877, bhí cúrsaí go maith tríd is tríd ag lucht na talún in Éirinn. Is fíorbheagán drochbhlianta a bhí ann. ó thaobh na haimsire dó nó ó thaobh praghsanna dó. Agus tríd is tríd, dhein lucht na talún i gcoitinne, go coitianta, gach leibhéal díobh, dheineadar cuíosach maith sna blianta idir 1847 agus 1877. Anois, níl mé a rá go raibh an saol go bog ag gach éinne. Tá sé cosúil leis an seana-rud faoi a deirtear sa Bhéarla, the rising tide lifts all boats. B'fhéidir go bhfuil sé sin fíor ach fós féin is bisiúla báid áirithe seachas a chéile. Is mó báid áirithe seachas a chéile. Agus mar a bhí sé in Éirinn freisin, bhí daoine áirithe a dhein níos fearr ná daoine eile. Daoine go raibh léas acu le tiarna talún a thug buntáiste dóibh nuair a tháinig ardú ar an ioncam ón talmhaíocht, bhíodar in ann cuid mhaith den ioncam sin a choimeád acu féin, an teach a fheabhsú, seans níos fearr a thabhairt do na páistí ó thaobh scoile, ó thaobh gairme, ó thaobh oideachais de agus mar sin dó. Na daoine nach raibh, b'fhéidir, an oiread san talún acu, fós féin, bhí athrú bídh níos minicí acu. Ní raibh an scéal chomh dian orthu. Bhí níos mó acu dóibh féin ins na blianta san i lár na naoú haoise déag ná mar a bhí roimh an Ghorta Mór. Ach ar ndóigh, agus seo an pointe tábhachtach, bhí níos lú daoine ann, agus bhí níos lú daoine ann go leanúnach sna blianta idir an Gorta Mór agus an bhliain go bhfuair an tAthair Peadar Ó Laoghaire bás. Caithfimid cuimhneamh ar an méid seo. In 1851, in 1851, nuair a bhí Peadar Ó Laoghaire 12 bhliain d'aois, sular ndeachaigh sé ar scoil, dála an scéil, mar is eol daoibh, bhí sé 13 bliana agus a mháthair a chuir oideachas air ar dtúis agus bhí sé an-bhaoch di. Thug sí, mar a dúirt sé féin, mar a mhaígh sé féin, thug sí Béarla maith agus Gaeilge mhaith dó, Gaolainn mhaith, mar a deir sibh anseo. Sé sin a rá, ní raibh sé i dtaobh le máistir scoile, ní raibh sé i dtaobh le le haon droch-Bhéarla nó haon droch-Ghaeilge ar aon saghas scolaíochta go raibh sé 13 bliana. Ach sula ndeachaigh sé ar scoil in aon chor mar sin, bhí an daonra in Éirinn titithe go dtí sé go leith milliún nó mar san, sé go leith milliún. Bhí sé os cionn ocht go leith sular tháinig an tubaiste an Ghorta Mhóir. Ach sé go leith milliún in 1851. 60 bliain ina dhiaidh sin, sa bhliain 1911, bhí sé titithe níos lú ná ceithre mhilliún go leith. Titithe níos lú ná ceithre mhilliún go leith in imeacht trí scór bliain. Agus an fáth a bhí leis sin, ar ndóigh, in aon fhocal amháin, imirce. In aon fhocal amháin, imirce. Ní hé go raibh níos mó daoine ag fáil bháis ná riamh. Ní hé gur stop daoine, mar a déarfá, a bheith ag tabhairt leanaí ar an saol. Is é rud a tharla ná pé fás nádúrtha a bhí ag teacht ar an daonra, agus tagann fás nádúrtha nuair is líonmhaire na páistí óga ná na daoine atá ag fáil bháis, ach pé fás nádúrtha a tháinig ar an daonra, cuireadh ar ceal ar fad é ag líon na ndaoine a bhí ag dul amach thar chuan amach ar an mbád bán. Go Meiriceá breis agus 70% acu, na daoine a bhí ag fágaint na tíre. Mar sin, de réir mar a chuaigh an naoú céad déag ar aghaidh, de réir mar a tháinig an tAthair Peadar Ó Laoghaire in aois fir, ag dul go Má Nuat, é a bheith ina shagart, agus ansan ag teacht ar ais i measc a phobail féin, bhí an pobal san féinig ag éirí níos teirce tríd an tír i gcoitinne. Anois, bhí eisceachtaí ann. Bhí áiteanna áirithe sa tír nach raibh buailte b'fhéidir chomh dona ag imirce le háiteanna eile. Ach tríd is tríd, ba teirce pobal na tíre so, de réir mar a chuaigh an naoú céad déag ar aghaidh. Bhí an t-uasdaonra nó an density of population ag éirí níos tanaí an t-am go léir tríd an naoú céad déag. Bhí sé sin ana-thábhachtach mar do chuir sé sceon ar ana-chuid daoine, do chuir sé imní ar ana-chuid daoine. Agus ba bheag aicme a thug é sin fé ndeara, b'fhéidir, níos tábhachtaí, níos tapúla agus níos géarchúisí ná na sagairt, ar ndóigh, mar is iadsan go príomhdha a thuigfeadh cad a bhí ag titim amach ins na paróistí. Is iadsan go príomh, b'fhéidir, go príomhdha a bheadh ag comhaireamh na gcloigeann, mar a deir siad i nDún na nGall, ag comhaireamh na ndaoine a bhí os sa tslua rómpa, ag comhaireamh na dtithe go raibh orthu cuairt a thabhairt orthu. ag comhaireamh na bpóstaí, ag comhaireamh na mbás agus mar sin dó ar fad. Mar sin, níl aon grúpa is mó a thuig cad a bhí á dhéanamh ag an imirce do dhaonra na tíre agus don saol sóisialta ná na sagairt. Agus. Bhí an, bhí an, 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 an deis céanna ag an Athair Peadar Ó Laoghaire é sin a thabhairt fé ndeara is a bhí ag an gcuid eile acu. Ach nuair a tháinig an pointe, ag deireadh na naoú haoise déag, nuair a bhris Cogadh na Talún amach, agus nuair a thosnaigh na tionóntaithe, faoi stiúir Mhichael Davitt agus Charles Stewart Parnell, ag seasamh an fhóid dá gcearta agus dá n-ioncam ó dheireadh na seachtóidí, tá sé ana-shoiléir ar fad ar fad go raibh ana-bháidh ar fad ag an Athair Peadar Ó Laoghaire le Cogadh na Talún, gur thug sé tacaíocht ón tosach don iarracht a bhí ar siúl ag na tionóntaithe fanacht mar a bhí siad, i seilbh na ngabháltas a bhí acu, an t-airgead a bhí acu a choimeád agus cumhacht na dtiarnaí talún, oiread agus ab fhéidir, a bhriseadh. Anois, do chonaic sé rud mhíorúilteach, níl aon amhras in aon chor fé sin, chomh fada is a bhaineann sé le sealús nó le úinéireacht na talún, land ownership, in Éirinn. Do chonaic an tAthair Peadar Ó Laoghaire eachtra, b'fhéidir, nach, nach, nach rithfeadh in aon chor leis agus é ina fhear óg, nach smaoineodh sé air fiú amháin agus é ina shagart óg, ag deireadh na seascaidí agus ag tús na seachtóidí. Chonaic sé an lá idir 1879 agus deireadh an chéid nuair a thosnaigh feirmeoirí na tíre seo ag glacadh seilbhe ar na gabháltaisí a bhí á n-oibriú acu. Tabharfaidh mé figiúr amháin eile, ní maith liom bheith ag tabhairt figiúirí ag ag ócáidí poiblí, tá sé, níl sé ceart ná cóir do dhaoine mar tá sé an-dheacair figiúirí a thabhairt isteach. Ach tabharfaidh mé, beidh mé spárálach leo. Tabharfaidh mé figiúr amháin daoibh. Sa bhliain 1870, sa bhliain 1870 in Éirinn, ní raibh ach 3%, 3% de na daoine a bhí, a bhí ag maireachtaint ar ghabháltaisí in Éirinn. 3% de na daoine a bhí ag maireachtaint ar ghabháltaisí, occupiers, ní raibh ach 3% acu gur leo an talamh a bhí acu, gur leo féin é. An talamh a bhí á hoibriú acu, gur leo féin é. 3% sa bhliain 1870. Sa bhliain 1920, an bhliain go bhfuair an tAthair Peadar Ó Laoghaire bás, bhí breis agus dhá dtrian, 67%, de na gabháltaisí, de na holdings in Éirinn. Ba leis na daoine a bhí dhá n-oibriú iad agus bhí an figiúr seo ina dul suas an t-am go léir. Chonaic sé rud mór chomh fada is a bhain sé le ceist na talún in Éirinn. Agus is léir gur thug sé ana-shásamh dó. Is léir gur rud é a thaitin leis. Mar, mar a chonaic sé féin, mar gur thuig sé gur mó an seans a bhí ann go dtabharfadh sé buanacht éigin nó buanseasmhacht éigin dos na daoine dá mbeadh siad i bhfeighil chúrsaí talún iad féin. Ceist na talún, mar sin, ceann des na ceisteanna móra gur tháinig athrú iomlán uirthi ó 1839 nuair a nuair a saolaíodh an tAthair Peadar Ó Laoghaire agus 1920 nuair a nuair a fuair sé bás. Agus tá sé ar cheann des na móreachtraí, ní hé amháin gur scrígh sé air ach gur ghlac sé páirt ann agus is léir go raibh ceist na talún go mór chun cinn aige agus é, mar a déarfá, ag caitheamh súil siar i 1915 ar a óige féin, ar a chúlra agus ar ar scéal na hÉireann lena linn. Dúirt mé libh go ndéarfainn cúpla focal faoi chúpla gné eile. An ghné pholaitiúil den scéal. Anois, tá rudaí spéisiúla ins na caibidil a scrígh an tAthair Peadar Ó Laoghaire faoi na Finíní, faoin náisiúnachas i gcoitinne. Agus léiríonn sé rud atá an-spéisiúil agus go bhfuil go bhfuil roinnt mhaith scríte air, cuirim i gcás, ag an Cairdinéal Ó Fiaich. Agus is é sin le rá go raibh sagairt in Éirinn, dála an Athar Peadar, a bhí beagáinín míchompordach le cuid de na modhanna oibre a bhí ag na Fíníní agus go speisialta le haon rud a bhain le móid rúnda, secret oaths. Rud ar bith a bhain le móid nó le mionna rúnda, ní rabhadar, ní fhéadfaidís glacadh leis. Ach ar an taobh eile den scéal, tá sé ana-shoiléir gur thuig sé an meon a bhí ag na Finíní, gur thuig sé an rud a bhí á spreagadh, gur thuig sé, go raibh sé ana-thuisceanach ar an saghas ídéalachais a spreag iad. fiú muna bhféadfadh sé aontú le modhanna oibre agus go háirithe leis an obair rúnda a raibh móid faoi rún mar chuid dó. Ach lena linn freisin, ar ndóigh, tháinig athrú an-mhór. Nuair atáimid ag caint ar Éire in aimsir an Athar Peadar, smaoinigh arís, in 1839 nuair a saolaíodh é, bhí Dónall Ó Conaill i gceannas, mar a déarfá, ar phobal náisiúnach na hÉireann. Faoin am san, bhí sé fiú amháin sásta ceist Repeal a chur ar leataobh go sealadach. Bhí sé ag súil go bhféadfaí dea-rialtas agus dea-riail in Éirinn d'fháil ón bhanríon nua seo. Seo 1839. Cad a thit amach ina dhiaidh sin? Bheadh sé, thógfadh sé chúpla oíche orainn an rud go léir a ríomhadh, ach tharla dhá rud go sonrach. Ceann acu ná, arís agus arís eile i gcúrsaí toghacháin, ó aimsir Dhónaill Uí Chonaill ins na tríochadaí, anuas go dtí aimsir Pharnell agus isteach go dtí aimsir John Redmond, de réir mar a bhí tuilleadh agus tuilleadh daoine ag fáil vóta in Éirinn, agus ba de réir a chéile, ar ndóigh, a tugadh amach an cead vótála, ach de réir mar a bhí an cead vótála á leathanú dos na fir, dála an scéil, ní raibh aon vóta ag aon bhean go dtí dhá bhliain sula bhfuair an tAthair Peadar Ó Laoghaire bás, go dtí 1918, rud nach dtuigtear. Bhí an Bhreatain an-mhall ar fad ag tabhairt vóta do mhná, mar a tharla. Ach le linn na tréimhse san ar fad, ó aimsir Dhónaill Uí Chonaill, i gcúrsaí toghcháin anois tá mé a rá, fág cúrsaí gunnaí agus mar sin de ar leataobh go fóill, i gcúrsaí toghcháin, ó Repeal, isteach go dtí na caogadaí, isteach ins na seachtóidí agus na hochtóidí le Home Rule, go háirithe faoi Pharnell i lár na n-ochtóidí, agus ina dhiaidh sin. Aon uair go raibh toghachán ann ar cheist bhunreachtúil nó ar cheist pholaitiúil in Éirinn, bhí isteach is amach le 80%, 80%, de na vótairí sásta tacaíocht a thabhairt do saghas éigin féinrialtais d'Éirinn. Saghas éigin féinrialtais, táim a rá. Níl mé a rá poblacht, níl mé a rá aon saghas ar leith, ach bhí an meon nó an sprid nó an dearcadh náisiúnta chomh tréan san, fiú amháin i gcúrsaí toghcháin, arís agus arís eile idir 1885 agus 1914, ar feadh scór bliain roimh an Chéad Chogadh Mór, i ngach toghchán, ceann in 85, ceann in 1886, ceann in 1892, ceann in 1895, ceann sa bhliain 1900, ceann sa bhliain 1906 agus dhá cheann, dhá olltoghchán sa bhliain 1910. Agus arís agus arís eile i ngach aon cheann des na holltoghcháin san bhí ar a laghad 80 MPs a bhí dílis do Home Rule i gcomórtas le scór a bhí ag iarraidh Acht na hAondachta a chosaint. So bí ag caint ar mhóramh, bí ag caint ar thoil na ndaoine, bí ag caint ar conas mar a bhí dearcadh agus meon á léiriú go síochánta tríd an ballot box, ní raibh aon dabht fé. Toghchán i ndiaidh toghcháin, bhí móramh agus móramh mór i bhfabhar cineál éigin parlaiminte i mBleá Cliath, saghas éigin Dáil Éireann, mar a déarfá, Dáil dár gcuid féin, níl mé ag caint ar Dháil Éireann mar atá sí inniu, ach saghas éigin Dála a bheith againn féinig anso, in áit a bheith a' brath ar ar dhídean agus agus ar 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 riail ó Londain. Mar sin, an meon náisiúnta san, an meon ar son féinrialtais, self-government, home rule, pé ainm a chuireann tú air i mBéarla, bhí an meon sin an-daingean ar fad agus d'éirigh sé níos daingne tríd an naoú céad déag. D'éirigh sé níos daingne. Ba láidre é ag lucht leanúna Pharnell ná mar a bhí sé fiú amháin ag lucht leanúna Uí Chonaill. Bhí tacaíocht níos láidre ag Parnell. Bhí páirtí níos láidre ag Parnell. Bhí níos mó MPs ag seasamh do Home Rule in 1886 agus in 1914 ná mar a bhí riamh ag Dónall Ó Conaill bocht ins na fichidí agus ins na tríochaidí. Mar sin, do chonaic an tAthair Peadar Ó Laoghaire é sin. Do chonaic sé an meon náisiúnta san á léiriú i gcúrsaí toghcháin agus, ar ndóigh, do chonaic sé an meon sin á léiriú ar bhealaí eile freisin, na Fíníní ach go háirithe a luaigh mé. Agus mar a deirimse, cé nár fhéad sé, nár fhéad sé, go coinsiasach, aontú le móid rúnda nó a leithéid, mar sin féin ní gá do dhuine ach a leabhar féin a léamh, go háirithe an cur síos atá aige ar mhairtírigh Manchain agus ar chrochadh Alan Larkin agus O'Brien agus an chaibidil bhreá atá aige faoi an amhrán sin God Save Ireland. Ní gá d'éinne ach an chaibidil sin a léamh. Lena fháil amach cé chomh maith agus a thuig sé an meon, meon na híobairte a bhí laistiar dó san, fiú amháin, mar deirimse, má bhí sé féin cruinn faoi cad a bhí contráilte agus cad a bhí inghlactha maidir leis an bhFiníochas. Cúrsaí cultúir. Bhuel, i gcúrsaí cultúir, ar ndóigh, ní gá domsa é seo a rá, an rud ba mhó a chuaigh i bhfeidhm ar an Athair Peadar Ó Laoghaire sa dara, go háirithe agus é ina fhear fásta, agus go háirithe nuair a chuaigh sé i mbun pinn sna nóchadaí, ná an t-athrú teanga a tharla in Éirinn sa naoú céad déag. Scéal dála, ceist dála an scéil nach bhfuil aon chuntas iomlán sásúil fós againn, i mBéarla nó i nGaeilge, a léiríonn go cuimsitheach, staidéartha, fuarchúiseach cad iad na hathruithe sóisialta, cultúrtha agus síceolaíochta, síceolaíochta a tharla nuair a, nuair a, nuair a brúdh ar dhaoine an teanga a bhí acu d'athrú, an teanga a bhí úsáidte acu leis na céadta bliain, leis na mílte bliain, leis an dúthaigh ina rabhadar a bhaisteadh, idir phlandaí agus áit-ainmneacha agus sceach agus tor agus bóthar agus crann agus gleann agus loch. Nuair ba ghá fáil réidh leis sin go léir, go huile agus go hiomlán, agus an seanchas a bhain leis, agus an béaloideas a bhain leis, agus an stair agus mar sin de ar fad, agus rud éigin an-tanaí, rud éigin nár thuigeadar go minic, fuaimeanna nár thuigeadar. Agus tá an-chuntas ar fad ag an Athair Peadar Ó Laoghaire air sin. Go dtí an lá inniu féin an té a léifeadh é sin, tá sé ar ceann de na haistí is deise atá ann. faoi cad a tharlaíonn do dhaoine nuair a athraíonn siad teanga agus nuair atá siad ag iarraidh teanga a athrú, go speisialta nuair atá siad ag iarraidh rud a shú isteach nach bhfuil nach bhfuil smachtaithe ceart acu. Agus sin é ceann des na rudaí a dúirt sé faoi droch-Bhéarla agus mar sin de, daoine ag piocadh suas fuaimeanna agus gan ciall na bhfocal acu, daoine ag foghlaim fuaimeanna de ghlanmheabhair agus gan aon tuiscint acu do chúlra na n-abairt, do chúlra na bhfocal. do chiall na bhfocal, agus bhí sé ag caitheamh anuas air sin mar shlí le Béarla d'fhoghlaim. Agus is gá dúinn a bheith macánta, nach mór an feall nuair a fuaireamar féin stát dár gcuid féin gur dhein, gur deineadh iarracht i gcásanna áirithe an Ghaeilge a mhúineadh do dhaoine sa tslí chéanna, é a mhúineadh ar shlite uaireanta a bhí gach pioc chomh hamaideach leis an gcaoi inar piocadh suas an droch-Bhéarla, sé sin, rudaí a bheith foghlamtha de ghlanmheabhair agus gan ciall nó rithim nó saibhreas na bhfocal agus na cainte agus mar sin de do thabhairt do dhaoine, gan an pléisiúr a ghabhann le sealbhú teanga a thabhairt do dhaoine. Agus is pléisiúr é agus munar phléisiúr é ní éireoidh leis. Ní féidir aon rud a shealbhú nach pléisiúr é, munar pléisiúr é. Ach bíodh san mar tá. Chonaic an tAthair Peadar Ó Laoghaire é sin agus gan aon amhras in aon chor bhí sé, bhí sé, bhí sé, bhí sé drámatúil an t-athrú a tháinig. Ní hamháin mar gheall ar an Gorta Mór ach ar ndóigh mar gheall ar na hathruithe eile a tharla in Éirinn sa naoú céad déag. Do luaigh mé an Gorta. Dhein an Gorta díothú iomlán ar na haicmí bochta sa tír. Díothú. Decimation mar a thugtar air sa Bhéarla. Dhein an Gorta Mór díothú iomlán. go speisialta ar na haicmí ina raibh an Ghaeilge ana-láidir mar theanga bheo. Agus idir sin agus an imirce a lean an Gorta, agus athruithe eile, bhí an Ghaeilge agus pobal a labhartha ag cúngú, ag crapadh isteach, mar a déarfá, tríd an naoú céad déag ar fad. Agus níl aon, níl aon rún fé so faoi conas a tharla sé. Sna scoileanna, de réir a chéile sna séipéil, De réir a chéile, go speisialta i gcaidreamh sóisialta, tháinig an bóthar iarainn le linn an Ghorta Mhóir. Bhí níos mó daoine ábalta taisteal go saor. Tháinig an córas miondála nó an retail i bhfad níos mó. Bhí níos mó siopaí. Is i ndiaidh an Ghorta Mhóir a tháinig Oifig an Phoist isteach in an-chuid áiteanna iargúlta tríd an tír. Is ós na daicheadaí, díreach. sna blianta nuair a bhí an Gorta Mór fé lán tseoil agus ina dhiaidh sin, a cuireadh an gréasán sin nó an gréasán nó an córas sin de beairicí na bpóilíní timpeall na tíre. Níor cuireadh córas póilíní nó an RIC le chéile ceart go dtí 1836. Níor bronnadh an teideal RIC orthu go dtí 1867 agus ba idir 1836 agus 1850 a cuireadh ar bun, mar a déarfá, an gréasán sin de bheairicí timpeall na tíre. agus ar ndóigh idir an bheairic agus an scoil náisiúnta faoi choimirce an Bhoird Náisiúnta a raibh Béarla in uachtar ann. Agus ina dhiaidh sin Teach na mBocht i gcásanna áirithe, agus an siopa a bhí ag freastal ar an iarnród, agus an siopa ina raibh an taistealaí tráchtála nó an commercial traveller ag teacht ann, bhí níos mó cumarsáid agus bhí an chumarsáid sin go huile is go hiomlán tré Bhéarla. Bhí saol an Bhéarla, uirlisí an Bhéarla, sruthanna an Bhéarla ag brú isteach ar gach taobh, ar gach taobh ar fad. Agus na háiteanna inar mhair an Ghaeilge láidir, tá, tá sé fuiriste go leor míniú a thabhairt ar chuid d'iarthar na tíre, na háiteanna cois cósta ó Dhún na nGall go Ciarraí, go minic ba í an iargúltacht, an iargúltacht a thug cosaint don teanga. Tá áiteanna eile, áfach, gur deacra míniú a thabhairt orthu, agus ar ndóigh Rinn Ó gCuanach ceann acu. Ní féidir liom aon mhíniú a thabhairt ar cén fáth gur fhan an teanga beo sa Rinn, ach amháin gur gur breá an comhluadar atá thíos ansan. Ach ní míniú ar bith é sin, is rud a thuigimid go léir. Ach níl aon mhíniú socheolaíoch, mar a déarfá, agam ar conas ar tharla gur éirigh leo an póca sin istigh a choimeád ó ghlúin go glúin nuair a bhí an teanga ag imeacht ar gach taobh díobh agus saol an Bhéarla ag brú isteach orthu. Ach do dheineadar é. Ach tríd is tríd, ba eisceacht é sin, ba eisceacht é sin ar fuaid an chuid eile den tír de réir a chéile. Tá sé cosúil le, mar a déarfá, tonntrach ag briseadh. De réir mar a, de réir mar a d'imigh sé, mar a déarfá, d'fhág sé cúpla rud ar an trá ach b'in an méid, b'in an méid sa deireadh thiar thall nuair a thráigh sé. Now, is ag deireadh na naoú haoise déag a tugadh é sin fé ndeara cad a bhí ag tarlú. Cúpla rud ana-thapaidh fé seo. Nuair a bhí an tAthair Peadar Ó Laoire ina fhear óg, an chuid is mó de na daoine a chuir spéis, an chuid is mó de na daoine le hoideachas a chuir spéis i Gaeilge, chuireadar spéis inti mar rud éigin scoláiriúil. Bhíodar ag bailiú lámhscríbhinní. Bhíodar ag bailiú iarsmaí seandálaíochta. Bhí spéis acu i bhfilíocht mar gur thug sé léargas dóibh ar shaol a bhí caite. Ach ní rabhadar in aon chor in aon chor gníomhach faoi aon rud a bhain leis an teanga bheo, an teanga mar theanga pobail. Ní ag gníomhú chun an teanga sin a scaipeadh a bhíodar. Bhíodar ag gníomhú chun lámhscríbhinní d'fháil, chun teacht ar bhéaloideas, chun teacht ar dhánta, chun teacht ar rudaí spéisiúla, ar mhaithe le hársaíocht, antiquarianism, ar mhaithe le hársaíocht, ar mhaithe le go mbeadh siad oilte ar an aimsir a bhí caite. Ach ní chun aon rud dearfach a dhéanamh don chomhluadar daoine a bhí timpeall orthu. Ní chuige sin a bhíodar in aon chor in aon chor. Now bhí eisceachtaí, ach is corr-eisceacht ar fad a thuig géarchéim na teanga roimh an Ghorta nó ar feadh píosa ina dhiaidh. An pointe tábhachtach faoin Athair Peadar ná go ndeireann sé linn go soiléir ina chuntas féin an chéad uair gur thug sé féin fé ndeara go raibh an teanga ag meathlú, agus b'in ar ndóigh Má Nuat, an chéad uair go bhfaca sé leaids ag déanamh fonóide fé nuair a bhí sé, nuair a bhí an Ghaeilge ar a ghob aige. Nuair a thug sé fé deara nach raibh an dá theanga ag na leaids go léir timpeall air i Má Nuat, go raibh sé féin eisceachtúil, agus go raibh daoine ag déanamh magaidh fé nó ag déanamh fonóide fé nó beagáinín seachantach fé mar gur cheap sé gur rud nádúrtha é an dá theanga do bheith ag duine. Agus do chuir sé sin isteach air chomh mór, mar is eol dúinn ar fad, gur chuir sé ar leataobh ar fad na hiarrachtaí beaga a bhí ar bun aige le rudaí a dhéanamh tré Ghaeilge, go dtí sa deireadh thiar thall gur go raibh air teacht os comhair John McHale agus go raibh ar McHale a chur, a mheabhrú dó cad a bhí déanta aige agus an aiste a scrígh sé ar litríocht na hEorpa agus mar a dúirt McHale, Dheinis go maith, a dúirt sé, a bhuachaill, ach d'fhágais ar lár litríocht do thíre féin atá níos, níos bisiúla, níos saibhre agus níos ársa ná aon cheann díobh. Agus b'in a chuir ar ais ar an mbóthar é. Ach is ait an rud é, níor thug sé fé ndeara riamh go dtí go ndeachaigh sé go Má Nuat cad a bhí ag titim amach tríd an tír agus faoin am san, ar ndóigh, bhí an Ghaeilge ag, ag cúlú go tréan. Agus lean sí ag cúlú go tréan ar fad ar fad, gan éinne a bheith ag déanamh rud ar bith fé, go dtí deireadh na seachtóidí agus tús na hochtóidí, leis an Society for the Preservation of the Irish Language in 1878, 79, díreach an t-am céanna, dála an scéil, is ar tharla Cogadh na Talún, agus tá ceacht le foghlaim ansan. Bhí roinnt daoine sa tír seo a fuair oideachas agus roinnt daoine go raibh cumas orthu, cumas acu rudaí a eagrú, ag éirí beagáinín níos, níos diongbháilte, níos diongbháilte agus níos, níos láidre ina, ina ndearcadh díreach ag deireadh na seachtóidí. Agus an meon céanna a spreag Cogadh na Talún, ba é an meon céanna sin a spreag Michael Cusack chun an GAA a chur ar bun agus an meon céanna sa deireadh thiar thall ónar tháinig gluaiseacht éigin i measc an phobail chun an teanga, mar a déarfá, a chaomhnú agus a chosaint arís. Agus lean sé ar aghaidh ó 1879 go dtí 1893 sa deireadh nuair a bunaíodh Conradh na Gaeilge. Is ní gá dom a rá libh cé chomh cé chomh tábhachtach agus a bhí an tAthair Peadar i ngluaiseacht na hAthbheochana idir 1894 agus bliain a bháis. Cé chomh tábhachtach agus a bhí sé agus cé chomh conspóideach agus a bhí sé. Mar ní féidir a rá go raibh gur duine, mar a déarfá, gur duine é a luigh isteach go héasca le hobair na hAthbheochana. Bhí argóintí ar siúl ag an am, argóintí faoi cén cén saghas stíle, cén saghas Gaeilge a bhí oiriúnach le haghaidh na scríbhneoireachta. Ar chóir an litríocht nua, an litríocht, na leabhra agus na haistí a bhí á cur i lámha na bhfoghlaimeoirí, a bhí á cur i lámha na ndaoine ar theastaigh ábhar léitheoireachta uathu, ar chóir é sin a bheith scríte i gcaint na ndaoine, díreach mar a bhí an teanga dhá labhairt, nó ar chóir stíl chlasaiceach éigin a aimsiú, stíl, stíl caighdeánach más mian libh, bunaithe ar na téacsanna ón seachtú céad déag, bunaithe ar an bprós a bhí ag scríbhneoirí i bhfad i bhfad siar agus go raibh go leor de ligthe i ndearúd ag daoine agus go leor den bhfoclóir titithe i léig ar fad. Bhí an tAthair Peadar i measc na ndaoine a tháinig chun cinn ag fógairt go gcaithfí aon athbheochan sa litríocht nó sa teanga a bhunú ar an teanga bheo mar a bhí sí á labhairt. Agus, cé gur thuig sé go maith go raibh deacrachtaí ag baint leis sin ó thaobh canúna de, cuirim i gcás, go mbeadh deacrachtaí ó chanúint go canúint agus mar sin de, mar sin féin bhí sé daingean de, suite de ar fad, ná tiocfadh aon tairbhe in aon chor as aon rud a scríofaí mura mbeadh sé scríte i nGaeilge nádúrtha, agus b'é an Ghaeilge nádúrtha san an teanga bheo fé mar a bhí sí á húsáid ag gnáthdhaoine, ag na daoine a bhí á húsáid ag gach leibhéal, idir oilte agus neamhoilte, idir shaibhir is daibhir. Agus chuir sé ana-chomaoin, agus ana-chomaoin ar fad, ní hamháin ar ghluaiseacht na Gaeilge ach ar mhuintir na tíre so. Agus is éachtach ar fad an méid a dhein sé ó thaobh na scríbhneoireachta de agus, ar ndóigh, is eol dúinn go maith, gur thuig daoine taobh amuigh den tír é sin freisin. Agus do thuig daoine go bhfuil aon spéis acu sa litríocht, sa bhéaloideas, an tábhacht a bhain leis an Athair Peadar. Tar éis a tsaoil, tá go leor aistriúcháin déanta ar a shaothar. Tá a shaothar aistrithe go go teangacha éagsúla. Anois, an t-athrú mar sin a tháinig, ní bheadh sé ceart ná macánta dá ndéarfainn libh gur éirigh go hiomlán le le gluaiseacht athbheochan na Gaeilge. Níor éirigh. Níor éirigh, faraor géar. Ach d'éirigh leo rudaí áirithe a dhéanamh. D'éirigh le Conradh na Gaeilge rudaí áirithe a dhéanamh ag deireadh an chéid seo caite agus ag tús na haoise seo, agus d'éirigh leis an Athair Peadar ach go háirithe, go leor rudaí d'fheiscint lena linn, go háirithe nuair a bhí sé ag teacht go deireadh a shaoil, a chuir gliondar air, tá mé cinnte, mar gur rudaí iad ná féadfadh sé bheith ag súil leo scór nó scór go leith bliain roimhe sin. Do chonaic sé téacsanna ag teacht amach go raidhsiúil. Do chonaic sé daoine ag teacht ag ranganna ag foghlaim Gaeilge. Do chonaic sé an Ghaeilge ag teacht isteach sa chóras oideachais, ag an mbunleibhéal, ag an leibhéal idirmheánach mar a tugtaí air ag an am, intermediate level. Do chonaic sé an cath tábhachtach a buadh nuair a bunaíodh Ollscoil na hÉireann, breis agus ceithre scór bliain ó shin, cath a bhí conspóideach agus a bhí garbh ar uairibh ach go bhfaca sé féin go raibh Ollscoil na hÉireann, a raibh an teideal sin uirthi mar ollscoil, sásta a rá ná féadfadh duine a bheith lánoilte i ndámhscoil nó in ollscoil nó i mórscoil in Éirinn gan Ghaeilge a bheith ag an duine sin. Agus ba mhór an méid é sin. Ní fhéadfadh éinne, agus go speisialta ní fhéadfadh an tAthair Peadar Ó Laoghaire bheith ag súil lena leithéid, dhá scór bliain roimhe sin, nuair a thug sé fé ndeara ar dtúis i Má Nuat cad a bhí ag titim amach don teanga a bhí ar a thoil aige féinig agus an teanga sin a thug an oiread sásaimh dó. Anois, dúirt mé libh go ndéarfainn cúpla focal faoi féin go pearsanta freisin, ach sar má dheirim é sin, agus tá mé ag faire ar an gclog, a Phádraig, tá an méid seo le rá. Faoin am go bhfuair an tAthair Peadar Ó Laoghaire bás, sa bhliain 1920, féach ar cad a bhí ag titim amach ar fud an domhain agus cad é an saol, mar a déarfá, a bhí, a bhí, a bhí sa timpeall. Tá mé á rá so ní díreach chun cúpla rud aisteach a inseacht daoibh, agus nílim in aon chor in aon chor a rá nach bhfuil sean-traidisiún ag againn in Éirinn a bheith ag faire amach ar chúrsaí thar lear. An Skibbereen Eagle fadó, bhí súil aige ar Sár na Rúise, agus bhí an ceart ag an Skibbereen Eagle. Caithfidh tú bheith ag faire amach ar cad tá ar siúl in áiteanna eile. Ach éist leis an méid seo. Faoin am go bhfuair sé bás, bhí Impireacht na Rómánach sa Rúis imithe ar fad agus na Boilséivigh i réim ann. Bhí an Impireacht Habsburgach caite i leataobh ar fad agus stáit nua ag teacht ar an bhfód istigh i gcroílár na hEorpa. Bhí Impireacht na Tuirce ar lár faoin am go bhfuair an tAthair Peadar Ó Laoghaire bás. Bhí an cogadh ba mhó agus ba fuiltí agus ba mheasa a bhí riamh ar dhroimchla na cruinne díreach thart faoin am go bhfuair sé bás sa bhliain 1920, agus teicneolaíocht an bháis tagtha chun foirfeachta ar shlí a chuir alltacht ar dhaoine. Ní hamháin san, ach trasna an Atlantaigh, bhí stát a bhí an-óg agus go raibh nach raibh mórán eolas in aon chor ag daoine ina thaobh, Stáit Aontaithe Mheiriceá, poblacht a bhí fíor-óg ar fad nuair a rugadh an tAthair Peadar Ó Laoghaire. Bhí an poblacht sin anois chomh tábhachtach sin go bhféadfaí a rá go raibh sí ar an gcumhacht ba láidre ar dhomhan sa bhliain 1920. Cad faoin Ghearmáin? Dúirt mé libh nach raibh a leithéid de rud ann agus stát Gearmánach nuair a bhí an tAthair Peadar Ó Laoghaire ina fhear óg. Ach nuair a bhí sé ina shagart, áfach, do chonaic sé Impireacht na Gearmáine ag teacht ar an bhfód faoi Bismarck in 1870 agus é ina shagart óg ag saothrú don chéad chúpla bliain dó théis a ordnaithe. Chonaic sé an Impireacht san ag teacht i dtreis go mór idir 1870 agus 1914, agus ar ndóigh chonaic sé tuarnamh na hImpireachta san i rith an Chéad Chogaidh Mhóir, agus arís, an rud, an deáramh ar an rud, go raibh sí scriosta ar fad ag deireadh an chogaidh agus na téarmaí a brúdh uirthi. Chonaic sé rudaí eile freisin. Chonaic sé aontú na hIodáile. Ní raibh a leithéid de rud ann agus stát Iodálach nuair a bhí sé óg. Laistigh de dhá scór bliain, áfach, faoin mbliain 1870, bhí stát Iodálach ann, agus do chonaic sé an stát sin ag teacht i dtreis. Séard táim a rá ná nárbh ionann in aon chor léarscáil na hEorpa nó léarscáil an domhain de réir mar a bhí sé daitithe, ó thaobh stáit agus eile de, sna blianta nuair a bhí an tAthair Peadar Ó Laoghaire ag teacht, mar a déarfá, ó aois na hóige isteach i méadaíocht, mar a deir siad, agus ar aghaidh ansan go dtí blianta deireanacha a shaoil. Agus cad fúinn anso age baile? Mar a deirimse, an bhliain go bhfuair sé bás, b'in an bhliain chéanna ina ritheadh an Government of Ireland Act 1920, an tAcht a bhunaigh an chríochdheighilt anso againne, an tAcht a ghearr an t-oileán so ina dhá chuid ó thaobh na polaitíochta agus ó thaobh flaitheas bhunreachtúil dó. Is cinnte, óna chuid scríbhinní féin agus mar sin de, ná faca an tAthair Peadar Ó Laoghaire ach Éire amháin ann. Is cinnte ná faca sé ach aon tír amháin ann, gona chuid éagsúlachtaí ar fad ó cheantar go ceantar. Ach faoin am go bhfuair sé bás, mar a deirimse, bhí an rud cinniúnach sin ag tarlú, go raibh an líne, mar a déarfá, an líne á dhéanamh ar an léarscáil ar an oileán beag againn féinig, líne a tharraing an oiread san cruatan agus clampar agus coimhscar agus coimhlint ó shin i leith. Focal scoir amháin agus baineann sé leis an Athair Peadar Ó Laoghaire mar shagart. Agus dúirt mé leat cúrsaí scríbhneoireachta agus é ina shagart. Tá an méid seo le rá. Dúirt mé libh gur tháinig an-titim ar an daonra in Éirinn sa dara leath den naoú céad déag, gur thit sé ó sé go leith milliún nó os a chionn in 1851 go dtí níos lú ná ceithre go leith milliún sa bhliain 1911. Ach le linn na tréimhse chéanna, ar ndóigh, tháinig méadú ar líon na sagart, na mbráthar agus na mban rialta in Éirinn. Mar sin, ba líonmhaire agus ba mhó an tionchar dá réir a bhí ag an chléir in Éirinn sa dara cuid den naoú céad déag ná mar a bhí sa chéad chuid den naoú céad déag roimh an Gorta. Agus ní hamháin san, ach tháinig an chléir chun cinn arís agus arís eile i gcúrsaí sóisialta, i gcúrsaí polaitíochta agus mar sin dó mar cheannairí pobail. Anois, tá an dá léamh air seo. Níl aon amhras in aon chor ná go raibh an cheannaireacht san ag teastáil os na daoine go géar agus tá sé ráite ag an Athair Peadar é féin agus níl aon, níl aon, Níl aon dabht faoina dháiríreacht sa scéal áirithe so, gur thug sé fé ndeara go minic nuair a bhí cogadh na talún ar siúl, gur thug sé ana-mhisneach do dhaoine nuair a chonaiceadar sagart ag dul ar an ardán ag cruinnithe poiblí lena fhógairt go rabhadar ag tacú leis na tionóntaithe. Ach bhí taobh eile leis an scéal freisin, sé sin a rá gur éirigh na daoine, b'fhéidir, an iomarca ag brath ar an sagart agus ar an chléir i ngach réimse den saol sóisialta. Anois, faoin am, bhí sé sin á cheistiú ag deireadh na haoise. Ní mórán cheistiú a bhí ar bun, ach bhí sé á cheistiú. go raibh réimsí áirithe ann ina raibh, b'fhéidir, an iomarca chumhachta ag an sagart agus go speisialta nuair a bhí sagairt, mar a deirimse, go coibhneastúil, go coibhneastúil, relatively, i bhfad níos líonmhaire i gcomórtas le líon an phobail. Anois, ní hé mo rúnsa anocht bheith ag tabhairt breithiúntais ar rudaí den tsaghas san, is faoi gach pobal, idir shagart agus agus pobal Dé, rudaí den tsaghas so a oibriú amach. Ach is ait an rud é, faid is a bhí an tAthair Peadar Ó Laoghaire ag teacht chun cinn, agus go speisialta nuair a tháinig sé i méadaíocht mar shagart, bhí cumhacht agus tionchar an tsagairt in Éirinn ag méadú sa dara leath den naoú céad déag. Bhí ómós níos mó á thabhairt dó, bhí géilleadh níos réidhe dá chomhairle. Tá sé le rá ar son an Athar Peadar gur thuill sé an t-ómós sin. Má bhreathnaíonn tú ar na rudaí a dhein sé, idir na scoileanna beaga a chuir sé ar bun, idir na hiarrachtaí a dhein sé chun a phobal a thabhairt leis, agus go speisialta an tslí inar éirigh leis, mar scríbhneoir agus mar fhear gluaiseachta i ngluaiseacht na Gaeilge, é féin a chur chun cinn agus a chur ar fáil do dhaoine toisc go raibh meas ar an ngairm a bhí aige agus go raibh sé sásta é sin a úsáid chun tairbhe na Gaeilge, chun tairbhe an phobail, mar a déarfá. Is léir gur thuig sé féin gur rud é seo an t-ómós a bhí ag dul dó agus an, mar a déarfá, an gradam a bhí tugtha dó, go bhféadfaí é sin a úsáid chun tairbhe na chúiseanna gur chreid sé iontu. Ní dóigh liom go bhféadfaí a chur ina leith gur dhein sé aon iarracht é féin a chur chun cinn ar mhaithe le, mar a déarfá, féin-adhradh nó aon ní den tsaghas san. Is dóigh liom gur úsáid sé pé gradam a bhí ag dul don ghairm a bhí aige ar mhaithe, mar a deirimse, leis na cúiseanna go raibh sé sáite iontu, agus ba mhór an chreidiúint a bhí ag dul dó dá réir sin. Anois, Pádraig, tá mé imithe beagáinín thar an am a bhí tugtha agaibh dom. Tá an méid seo le rá. Is breá an ní é go mbeadh, is breá ar fad é go mbeadh comhluadar daoine ag déanamh chomóradh ar dhaoine a shaothraigh go diail agus a shaothraigh go dílis lena linn féin. Is minic a deirimse, cad é an dualgas atá againn i leith na staire? Bíonn gach éinne ag caint ar son our obligations to the past. Níl ach aon oibleagáid amháin orainn i leith na haimsire atá caite, sé sin a rá, é a thuiscint i gceart. Tá ag dul d'aon duine a shaothraigh san aimsir atá caite go ndéanfaí iarracht mhacánta chun a thuiscint cén fáth gur dhein sé mar a dhein sé ag an am áirithe san. Sin dualgas atá orainn, an stair a thuiscint i gceart agus daoine a shaothraigh san aimsir atá caite a shuíomhú, a shuíomhú i gceart laistigh mar a déarfá den fráma a bhí acu féin, na féidireachtaí a bhí ann, na deacrachtaí a bhí ann, na seansanna a thapaigh siad, na rudaí nár thuigeadar mar go rabhadar ró-ghar dóibh. Is minic a tharlaíonn sé dúinn ar fad agus ná bímís róshotadach faoi na cúrsaí seo. Táimid an-ghar in aon am ar leith do na crainn. Tá sé an-dheacair crot na coille ina hiomláine d'fheiscint go dtí go dtosnaímid ag bogadh uaidh. B'amhlaidh leis an Athair Peadar Ó Laoghaire, ba bheag duine lena linn a bhí chomh macánta lena léiriú conas mar a tháinig fás agus forbairt ar a aigne agus ar a thuairimí féin óna óige isteach in aois fir agus ar aghaidh. Tá an leabhar sin, Mo Scéal Féin, ní áirímse tada faoi Shéanna mar is leabhar gleoite Séanna ar bhealach eile, ach mar, ó thaobh, mar staraí, nuair a thagann tú ar leabhar, seod beag de leabhar mar Mo Scéal Féin, gheibheann tú cuntas ansin, b'fhéidir, atá níos grinne mar go bhfuil sé go háitiúil, mar go bhfuil sé ag tagairt do, do phobal áirithe agus do am áirithe. Gheibheann tú cuntas ansan atá an-tábhachtach ar fad ar conas mar a bhí ag duine amháin, duine goilliúnach, duine tuisceanach, duine éirimiúil, conas mar a bhí ag duine den tsórt so in Éire na naoú haoise déag. Tá iarracht áirithe déanta agam anocht chun cuid de na príomhthéamaí a bhí ag brú isteach air agus gur scríobh sé orthu agus a bhí tábhachtach dó féin agus atá tábhachtach dúinne, cuid de na téamaí san a chur faoi faoi bhur mbráid. Tá mé an-bhuíoch díobh as éisteacht chomh foighdeach liom. Go raibh maith agaibh. Go raibh míle maith agat, a Ghearóid Ó Tuathaigh. Táimid an-bhuíoch duit. Now.